Hiya, fy enw I Lloyd Jones a dwi'n ser yn TikTok. Ser yn TikTok? Ww, bach yn y tennis yma, Ellis. Alright. A fi yw Mirain, dwi'n gyflwynydd ac yn DJ, a heddi, yn ni ma i helpu ti feddwl am dy dyfodol. Nawr, siŵr o fod bod ti'n meddwl, Elis, sim syniad be fi eisiau neud gyda mywyd i. Mae paid y phoeni. Chill. Ni ma i ti. Mae twf Swyddi Cymru Plus yn rhaglen amazing i helpu ti baratoi ar gyfer dy gam nesaf. Dysgu sgiliau newydd, cael hyfforddiant, magu hyder i baratoi ti am y byd gwaith. Neu helpu ti gael y swydd na i ennill tipyn bach o cash. Ac os ti ddim yn gwybod beth ti'n moyn neud y dyfodol ti, mae'n bod yn anodd gwybod beth yw'r camau nesaf, yn dwi? Ie, achos siŵr o fod ti'n gwybod beth ti eisiau neud, ond mae'n anodd gael y swydd achos dim profiad ati. O, mae'n anodd i bobl ifanc fel ni yn y gywir. Ond peidiwch y foeni, mae twf Swyddi Cymru Plus yma i ti. Bydde'n helpu ti gael mwy o hyder, a nes dim angen mwy o hyder arno ti. Oh. Helpu ti ddarganfod beth yw dy gryfderau a dy ddiddordebau, a hei, pwy a wyr, falle dy ddiddordeb fi dy yrfa di yn y dyfodol. Helpu ti gael cymwysterau i agor ti lan i llwyth o gyfleoedd gwaith. Cynnig swyddi gyda cyflogwyr go iawn i ffindo mas beth ti'n actually hoffi wneud. Llwyth o gymorth i helpu ti fod ar dy orau, a newn ni helpu ti ysgrifennu CV, paratoi ti am cyfweliadau, so bod ti'n... Barod i gael swydd. Pam bydde ti ddim moyn hwn? Sa'n gwybod, gael fy nhw'n mynd amser. Ac mae fe'n gwahanol i bawb wedi ei deilwra, trailed, i helpu ti gael y help ti angen. A sdim pwysau o gwbl, ti'n lli dechrau pryd bynnag ti moyn dechrau, i wneud siŵr bod ti'n cymryd y camau iawn ar gyfer dy ddyfodol di. Mae hwnna'n swnio'n amazing. Ti hyd yn oed yn cael dy dalu wrth y ffordd i bob wythnos, a, reit, unwaith y ti gael swydd go iawn, cael cyflog go iawn. Sign me up. Dwi'n barod am y cam nesaf? Ellis, be mae'n wneud? Gael mae Cymru'n gweithio ar dim 800, dim 28, 444. Neu chwilio twf Swyddi Cymru Plus, Cymru'n gweithio am fwy o wybodaeth ar-lein. I ti gael y bywyd ti'n heiddi. Mae twf Swyddi Cymru Plus yn raglen Lywodraeth Cymru ac yn rhan o blant i bobl ifanc. Neidio ymlaen i rhannau da gyda twf Swyddi Cymru Plus. Am fwy o wybodaeth, cysyllta ar Cymru'n gweithio.